I ddechrau efo, swn i'n hoffi edrych ar y tystiolaeth dros newid hinsawdd. Mae 'na 4 enghraifft gennai fan hyn, ond mae 'na fwy na hyn wrth gwrs. I ddechrau efo, swn i'n hoffi edrych ar y syniad o creiddiau ia. Mae creiddiau ia yn ffynhonnell o ddata gwerthfawr iawn sy'n galluogi ni i lunio patrwm hinsoddol yn mynd yn ôl miloedd o flynyddoedd i ni gallu edrych i mewn i weld beth yw y patrwm carbon dioxide a hefyd i wedyn gweithio allan y patrwm tymheredd. Os edrychwch chi ar y graff yn fan hyn, fedrwch chi weld bod y patrwm carbon dioxide a tymheredd yn mynd yn ôl dros 800,000 blwyddyn. Mae'r cyfnod yma yn allweddol, fel welwn ni hwyrach ymlaen i weld beth sy'n digwydd yn bresennol i lefelau carbon dioxide. Wel, beth yn union yw craidd ia? Yn syml, mi fydd gwyddonwyr yn ymweld â llefydd oer iawn, enghraifft Antarctica, ac yn tyllu i mewn i'r ia ac yn echdynnu darn hir o ia i gadw fo'n oer ac yn ddiogel ac yna yn ei ddychwelyd i labordy mewn mannau pell weithiau. Mae'r ia yn ddefnyddio'n iawn, achos o fewn y ia fydd yna nwyon fel carbon dioxide yn cael ei trapio. Ac wrth dyddio y carbon dioxide, dyn ni wedyn yn gallu bildio patrwm i fyny i weld be di hanes lefelau atmosfferig carbon dioxide. So mae creiddiau ia yn ffynhonnell o dystiolaeth arbennig o ddefnyddiol. Dyna pam mae llefydd fel Antarctica yn llefydd pwysig iawn o ran ymchwil, nad oes poblogaeth naturiol yno. Dyn ni wedyn yn gallu edrych ar cyfnodau rhewlifol a rhyng-rhewlifol, sef y cyfnodau oerach ac y cyfnodau cynhesach rhwngthyn nhw. Ac os edrychwch chi ar y graff, fellwch chi weld patrwm weddol cyson yn mynd nôl dros cannoedd o filoedd o flynyddoedd. Wel, beth arall sydd ganddo ni? Yn ddiweddar, mae yna ddefnydd llawer iawn mwy eang o asyllfeydd wedi cael ei gwneud, a dyma un enwog iawn yn Manulao yn Hawaii. Mae ar ben hen losgfynydd sydd wedi marw bellach. Dwi'n siŵr bod chi'n gofyn, wel, pam defnyddio rhywle mor anghysbell? Wel, wrth fonitro carbon dioxide, mae'n bwysig bod i ffwrdd o ymyrraeth dynol, neu fysa hyn yn gallu amharu ar y canlyniadau. So mae'r data yma mynd yn ôl i 1958. A be welwch chi ydy patrwm cyson o gynnydd lefelau carbon dioxide ar hyd siwrne cadw data yn y safle yma. Mae'r patrwm yma yn un glir ac wedi codi llawer iawn o sylw yn ddiweddar gan wyddonwyr. Os edrychwch chi ar y graff, fe welwch chi yn ddiweddar, dyn ni wedi cyrraedd lefelau dyn ni heb weld ers cannoedd o miloedd o flynyddoedd. Defnydd ffynhonnell arall gwahanol ydy tystiolaeth o lluniau. Dyma llun gafodd ei dynnu o Llundain yn ystod cyfnod sy'n cael ei galw'r oes ia fechan, the Little Ice Age. A mae hyn hefyd yn rhoi argraff i ni o be ddigwyddodd os da ni'n gallu darllen disgrifiadau o'r cyfnod. A be da ni'n weld o'r cyfnod yma, bod y rhew yn ddigon trwchu sy'n gynnal ffair ar yr afon Tafwys. So dyma ni ffynhonnell defnyddiol arall. Un arall sydd ganddo ni ydy y defnydd o coed, a olion coed, y cylchoedd tyfiant. Mae gwyddonwyr yn gallu edrych ar pa mor trwchus yw
yr olion coed, oherwydd mewn cyfnodau fwy cynnes, bydden nhw'n tyfu yn ehangach ac yn cyfangu ac yn dyneuach mewn blynyddoedd oer a sych. Dyma ffynhonnell defnyddiol iawn. Enghraifft, dyma data o Alaska, Canada a'r mannau oer, i ni cael gweld beth sy'n digwydd i'r tymheredd hemisffer y gogledd yn yr haf, a welwch chi gynnydd yn fan hyn tuag at diwedd y graff. Mae'n bosib wedyn cyfuno y data gyda'i gilydd i creu un graff, mynd yn ôl dros 1000 o flynyddoedd. So mae'r data yn gyfuniad o rhewlifoedd, y creiddiau iâ, coed, ac yn ddiweddar ar y graff, data o gorsafoedd dywydd. Ond wrth gwrs, dydy'r data yna ddim ar gael gymaint. Mae'n bosib dadlau bod y graff yma chydig bach yn anheg, a nad yw'n defnyddio un ffynhonnell data yn unig. Ond ar y llaw arall, mae'r patrwm yn glir, yn enwedig hyd at ddiwedd y graff. Dwi am edrych nesaf ar achosion newid hinsawdd. Un proses arbennig o bwysig i ni gyd ar yr atmosffer ydy yr effaith tŷ gwydr, neu maen nhw'n deud yn Saesneg, the greenhouse effect. Heb y broses yma, mi fysa bywyd mwy neu lai yn amhosib ar y ddaear. Fysa tynheredd cyfartalog y ddaear yn disgyn o ddeutu 30 gradd. So mae'r broses yma yn un positif i ni ar y ddaear, ond beth ni eisiau canolbwyntio ar ydy beth ni fel bobl o bosib yn neud i'r broses yma. Beth yn union yw'r broses? Os na i symleiddio y diagram, be welwch chi ydy bod yr haul yn gyrru ymbalydredd tonfedd fer tuag at y ddaear. Mae'r cyfan o'r effaith tŷ gwydr yn digwydd o fewn o ddeutu 6 milltir isaf yr atmosffer. Felly mae'r ymbalydredd tonfedd fer yn pasio trwy atmosffer y ddaear, a mae tua hanner ohono fo yn cael ei amsugno gan arwyneb y ddaear, gan coed, cefnforoedd, planhigion, y tir, adeiladau. Ac yna mae'r ddaear yn rheiddiadu ymbalydredd is-goch yn ôl allan i'r gofod. Mae'r rhywfaint o'r ymbalydredd is-goch yma yn cael ei amsugno gan nwyon tŷ gwydr yn yr atmosffer. Yr un pwysicaf yw carbon dioxide, sydd yn gyfrifol am tua 55% o'r amsugniad yma. Yna, mae'r atmosffer yn rheiddiadu gwres yr ymbalydredd is-goch yn ôl at y ddaear. Allwch chi feddwl amdano fo fel blanced yn cadw ni'n gynnes. Ond, beth yw rôl pobl yn hyn? Mae bobl, yn ei ffordd o fyw, wedi bod yn ymyrryd yn y cylchred carbon. Enghraifft, un o'r prif effeithiau yw llosgi tanwyddau ffosil. Meddyliwch amdano fo. Fydd glo neu olew o dan y ddaear yn syddfan. Mae'r carbon wedi ei storio. Os caiff y glo neu'r olew yna i echdynnu a'i losgi, mi fydd nwyon tŷ gwydr yn enwedig carbon dioxide yn cael ei rhyddhau. Felly, wrth losgi tanwyddau ffosil, rydyn ni yn cynyddu lefelau carbon dioxide yn yr atmosffer. Mae gwyddonwyr yn meddwl o'r holl tystiolaeth bod ni bellach wedi cyrraedd lefel dyn ni heb weld ers 800,000 blwyddyn. Mae yna ddefnyddiau eraill.
A un ohonyn nhw yn enghraifft o'n ffordd ni o fyw ar raddfa fyd-eang yn effeithio ar y cylchred carbon. Mae palm wyddoleu yn cnwd arbennig o ddefnyddiol, sydd mewn lot o fwydydd a deunyddiau pob dydd yn ei gyd yn ei ddefnyddio, ond mae o'n tyfu'n dda mewn mannau trofannol. A be mae hyn yn golygu ydy gaiff y coedwigoedd glaw trofannol sylweddol yma i clirio, a be sy'n cymryd ei lle nhw yw'r y planhigyn palmwydd, sydd yn llawer iawn llai. Felly canlyniad hyn ydy, mae llawer iawn llai o carbon dioxide yn cael ei amsugno o'r atmosffer trwy photosynthesis i fewn i'r planhigion. Felly mae'r lefel carbon dioxide yn cynyddu yn yr atmosffer. So trwchwn ni nôl felly ar yr effaith tŷ gwydr. Be dyn ni'n ddeud felly ydy ein bod ni yn creu effaith tŷ gwydr uwch. Ein bod yn ymyrryd yn y broses naturiol yna. Felly, mwy o nwyon tŷ gwydr, mwy o wres yn cael ei amsugno yn yr atmosffer. Mwy o wres yn cael ei rheiddiadu yn ôl tuag at y ddaear. A canlyniad hyn i gyd ydy lefelau carbon dioxide ni welwyd ers cannoedd o filoedd o flynyddoedd yn arwain at wedyn cynhesu byd eang. Cynhesu byd eang sydd wedyn yn arwain at newid hinsawdd, climate change. So mi rydyn ni'n ymyrryd yn y cylchred carbon, dyn ni'n cynyddu lefelau carbon dioxide, dyn ni'n creu effaith tŷ gwydr uwch sydd yn trapio mwy o wres o'r ddaear, sy'n golygu bod mwy o wres yn cael ei gyrru nôl at y ddaear, cynhesu byd eang, a cynhesu byd eang yn gallu newid ein patrymau hinsawdd ni ar draws y byd. Enghreifftiau eraill o byd naturiol yw echdoriadau folcanaidd. Dwi'n siŵr eich bod wedi dod ar draws yr enghraifft yma, echdoriad Pinatubo yn 1991 yn y Philippines. Mae'n enghraifft enwog. Ar yr ochr hinsoddol, mae'n enwog iawn am yr uchder y llwch sydd wedi cael ei taflu fyny. Mae'r uchder yn bwysig. Os gyrraeddydd uchder o ryw 6-7 milltir, yna fydd hi'n bosib i'r gwyntoedd uwch i fyny cludo y llwch a'r lludw ar draws y byd. Be golyga hyn ydy bod y mewnbwn solar wedyn yn cael ei blocio a bod yna lai o wres yn cyrraedd y ddaear. Felly, os edrychwch chi ar y graff yma, fe welwch chi Pinatubo yn oeri y byd o ddeiti 0.5 gradd. Ond sylwch, byr dymor yw'r effaith yma. O gael fewn flwyddyn neu ddwy, fydd y lludw yn cael ei olchi allan o'r atmosffer at y ddaear, a mae patrymau arferol yn parhau. Enghraifft arbennig o enwog ydy Tambora yn Indonesia yn 1815. Mae 1816 yn cael ei alw yn flwyddyn heb haf, lle bu farw miloedd o newyn ar draws y byd. Un elfen weithiau sydd yn gallu cynyddu yr amsugniad y mewnbwn solar ydy lefel y sylffr yn yr echdoriad. Mae'n enwog yn fanna 1982 Elchichon yn Mecsico. Nid yn echdoriad fawr, ond fel lefelau uwch y sylffr. A mae'n debyg bod yr sylffr yn cyfuno gyda dŵr yn yr atmosffer i greu cymelau asid sylffwrig sydd yn gallu adlewyrchu mwy o'r golau yn ôl i gofod. So mae'n wir dweud bod llosgfynyddoedd yn gallu bod yn ffactorau sylweddol iawn gyda effeithiau catastroffig yn sicr yn y byr dymor i bywydau pobl ar raddfa fyd eang ar draws y byd. Mae rhai pobl wedi bod yn defnyddio hyn i ddadle nifer o smotiau ar yr haul. Pan mae smotiau'n cael ei recordio,
Fe welwch chi fan hyn, y cyfnod a'r chwith o'r graff ydy cyfnod yr oes Ia Fechan. So mae rhai wedi dadlau hyn. Ydy hyn o bosib yn enghraifft o prosesau naturiol yn glibon y lai o wres yn cyrraedd y ddaear. Mae cyfnod yr oes Ia Fechan yn cael ei alw the mond y minimum. Bellach, mae'n werth hefyd ystyried achosion a chanlyniadau peryglon sy'n gysylltiedig â'r tywydd. Eleni, mae y darn nesaf ynglyn â chorwyntoedd a sychder wedi cael ei dynnu allan o'r manyleb. So, gewch chi ddim eich asesu ar hwn os ydych chi yn mlwyddyn 11 eleni. Ond mae'n werth edrych arno fo mwyn rhoi falle gweddill yr uned mewn fwy o gyd-destun. Un falle syniad pwysig i ddatblygu ar y dechrau ydy, pan dyn ni'n sôn am y term gwasgedd aur. Be yn union ydyn ni'n sôn amdan? Gwasgedd aur yn syml ydy faint o aur sydd yn pwyso i lawr ar y ddaear. Os edrychwch chi ar y chwith, fe welwch chi fwy o aur yn pwyso lawr ar y ddaear. Pan mae hyn yn digwydd, dyn ni'n galw fo'n gwasgedd uchel. A mae hyn yn creu tywydd sych, sefydlog, braf. Gall fod yn oer yn y gaeaf. Dibynnu ar eich lleoliad. Ar y chwith, fe welwn ni gwasgedd aur isel. A beth sy'n digwydd yn fan hyn ydy mae'n aur yn ymgodi. So meddylwch amdano fo, os di aur yn codi, mae yna llai yn pwyso lawr, yn does? Os di aur yn codi, fe wneith oeri, ac os wneith yr aur oeri yn ddigonol, fe wneith unrhyw anwedd dŵr cyddwyso. Beth yr anwedd dŵr cyddwyso sy'n golygu fe wneith newid cyflwr o anwedd i hylif a dechrau ffurfio cymylau. Os eith y diferyn yn rhy drwm, mae'n yswthio allan fel glaw. So mae werth cofio be ni'n ni'n feddwl y gwasgedd aur isel ac uchel. Un peth ar raddfa fyd eang, ond dim ond angen cyffwrdd ar hyn sydd angen yn TGAU, ydy i edrych yn fras ar y cylchrediad. A be welwch chi yn fan hyn ydy bod yr ardaloedd cyhydeddol o gwmpas y canol yn boeth iawn. Maen nhw'n sylweddol gynhesach na mannau eraill yn y byd. A be fedrwn ni wneud yn fras ydy edrych ar beth ni'n alw o'r cylchrediad atmosfferig. Wan, ar lefel TGAU, y darnau pwysig i'w cofio fysa yr hadlu sel, lle mae yna ddau ohonyn nhw. Y prif bethau i TGAU fysa i gofio ar hyd y cyhydedd. Mae yna gymaint o wres bod yr gwres yna yn golygu bod yr aer yn ysgafnach. So mae'r aer ysgafn yn codi, ac wrth iddo oeri fe wneud cyddwyso i ffurfio cymylau ac yna diferion o law. So be welwn ni ar hyd y cyhydedd ydy ardaloedd o lawiad sylweddol. Mae yna band o cymylau yn ffurfio o'r enw'r ITCZ. Bydd yr aer wedyn yn symud i'r gogledd ac i'r de, i naill hemisffer, ac yn suddo. A be welwch chi fanna ydy aer yn suddo, sef gwasgedd uchel, a tywydd ac amodau sych a sefydlog. Ac yn fanna, dyn ni'n gweld ein diffeithdiroedd ni. So mae werth jyst cadw mewn co cyd-destun y pictiwr llawn yn fanna. Os edrychwn ni ar y peryglon gwasgedd ac uchel, so ni'n gallu edrych ar corwyntoedd, seiclonau a tyffwn fel enghreifftiau o wasgedd isel. Y tri prif perygl efo corwynt, seiclon a tyffwn fysa glawiad trwm yn creu llifogydd, gwynt cryf iawn ac ymchwyddiad storm lle mae'r môr yn codi dros y tir. Mae corwyntoedd yn ffurfio ar gyfnodau penodol a mewn llefydd penodol.
I ddiffinio nhw, right? Corwyntoedd wrth ymyl America a Mexico, cyclonau wrth ymyl India, Bangladesh, a typhoons fwy tuag at Japan, China, Korea, ffordd. Ond yr un systemau ydyn nhw'n bennaf, eu lleoliad sydd yn pennu eu enwau nhw. So drwchwch chi'n fan hyn, mae dosbarthiad nhw yn agos iawn i'r cyhydedd, ond nid bob man. Cos beth sydd angen i gorwynt ffurfio ydy tymheredd y môr yn croesi dros 27 gradd. Unwaith mae'r tymheredd yn croesi dros 27 gradd, fydd yr môr yn cynhesu'r aer uwchben, fydd yna lot o anweddiad yn ffurfio'r cymylau, fydd cylchdroad y ddaear yn troi y storm, a fydd y storm yn tyfu. Mewn rhai llefydd yn hemisffer y de, dwi'n siŵr bod chi'n meddwl, wel, pam nad oes rhai o ddiadau America? Wel, be welwn ni fan hyn ydy ceryntoedd oer o ddŵr, yn golygu nad yw tymheredd y môr yn ddigonol mewn rhai llefydd. Sbiwch hefyd, maen nhw'n brin iawn ar y cyhydedd. Oherwydd nid yw cylchdroad y ddaear yn ddigon cryf yn fan ei droi y storm. Beth bynnag, mae yna amlder o hyn, os edrychwch chi ar y graff, newch chi weld tua canol diwedd yr haf i fewn i'r hydref. Pan mae'r môr yna wedi cael y cyfle i gynhesu, mae stormydd trofannol corwyntoedd yn digwydd. Os edrychwch chi ar yr effeithiau, mae'n werth ystyried unrhyw effaith yn daearyddiaeth. Meddyliwch, fedrai rhoi hwn yn hermau economaidd. Os yna cost efo'r is-adeiledd, ail trwsio y ffyrdd, y rheilffyrdd, y meysydd awyr, yr ysbytai, y trydan, cyflenwad dŵr. A oes effeithiau cymdeithasol? A yw ffordd o fyw pobl wedi ei amharu, enghraifft, a yw cyflenwad dŵr yn brin iawn, sy'n golygu bod iechyd yn dirywio yn dilyn cyclon neu corwynt neu typhoon. A oes modd edrych ar effeithiau demograffig ar y poblogaeth. Yn drist iawn, fydd y digwyddiad yma'n tueddu i ladd pobl. Ydy werth meddwl am mudo ac allfudo hefyd. So os ydych chi'n meddwl am effeithiau, triwch meddwl yn hermau'r 3 pwynt yna. So ni'n edrych ar cyclon Pam yn 2015. Wrth gwrs, mae'n bosib edrych ar yr digwyddiadau'r effeithiau dyn ni yn disgwyl gweld. Rhwng 100% a 90% o'r holl gartrefi yn y wlad wedi dioddau rhywfaint o ddifrod. Lawer o da byw wedi lladd yn golygu bod bobl yn brin o ffynonellau bwyd. Ydy o werth hefyd ystyried ychydig yn fanylach o bryd i'w gilydd o effeithiau falle ar iechyd bobl. Yn sicr, un falle elfen cuddiedig ydy'r effaith ar straen, trauma a emosiwn bobl. A mae'r ymchwil wedi cael ei wneud ers corwynt Katrina yn 2005 yn New Orleans, bod yna achosion o iechyd meddwl yn dirywio gyda yn anffodus meddyliau hunanladdol yn cynyddu hefyd yn yr hir dymor. So fel bod yn werth edrych yn fanylach weithiau, os gewch chi gyfle, yn sicr mewn cwestiwn arholiad, i fynd i lefel uwch o ateb, triwch falle tyllu fewn yn ddyfnach i rhai o'r effeithiau. Ond a llawer o sôn yn ddiweddar wrth gwrs am cynhesu byd eang yn cynhyddu tymheredd y byd. Wrth gwrs, os wneud tymheredd y byd cynyddu, fyswn ni'n disgwyl wedyn gweld cynnydd yn hymheredd y môr. Os gewn ni cynnydd yn hymheredd y môr, fyswn ni'n disgwyl mwy o anweddiad, mwy o glawiad, o ganlyniad, cynnydd yn dwyster falle a amlder corwyntoedd. Mae'r tystiolaeth ar hyn ychydig yn niwlog. Dim yn gwbl glir ar hyn o bryd, ond mae yna arwyddion bod dwysedd pa mor gryf yw gorwyntoedd
yn dechrau cynyddu o ganlyniad i newid hinsawdd. Wrth gwrs, mae hyn gyda oblygiadau difrifol yn dydy i boblogaethau. Gan bod na'n sicr yn America, twf wedi bod ym mhoblogaethau mannau arfordirol yn sicr yn y de. Mae'n mannau sydd yn agored wrth gwrs i gorwyntoedd. Ar y llaw arall, os edrychwn ni ar wasgedd uchel, mae yna hefyd nodyn o fewn newid hinsawdd bod gwasgedd uchel yn dod â modau sych iawn, gan bod yr aer yn suddo, a modau sefydlog iawn, ellydd achosi problemau fel tân, diffyg cyflenwad dŵr, problemau fan hyn i iechyd bobl, i blanhigion, anifeiliaid, ac yn ddiweddar, yn sicr yn ystod yr 6-7 mlynedd diwethaf, mae yna achosion sylweddol wedi bod ar raddfa fyd-eang o gynnydd yng ngwasgedd uchel, yn enwedig mewn mannau fel California. Wrth gwrs, mae rhai'n cysylltu hyn gyda newid hinsawdd. Dwi am symud ymlaen rwan i edrych ar yr ffactorau sydd yn effeithio ar hinsawdd Cymru a'r Deyrnas Unedig. Os edrychwn ni'n fan hyn, fe welwn ni yn fan hyn 6 ffactor sydd yn cael ei nodi, sef lledred, agwedd, presenoldeb aur gyrff, tirwedd, cyfandiroledd a cheryntoedd. Felly, beth yn union yw rhain? Os edrychwn ni ar lledred yn gyntaf, diffiniad o lledred yw pellter o'r cyhydedd. Mae mannau cyhydeddol ar lledred 0. Mi rydyn ni Gogledd Cymru tua 53 lledred. Y syniad ydy, wrth i chi fynd ymhellach o'r cyhydedd, mae'r gwres o'r haul yn teithio'n bellach, felly mae'n cael ei wasgaru mwy. Mae hefyd yn taro'r ddaear ar fwy o ongl, felly mae'n cael ei wasgaru, felly mae tymheredd yn disgyn. Fe welwch chi wrth gwrs hefyd yn fan hyn bod yna newidiadau tymhorol i hyn oherwydd cylchrediad yr ddaear o gwmpas yr haul. So'n sicr yn mis Mehefin, fe rydyn ni yn hemisffer y gogledd yn gwynebu'r haul, felly mae'n gynesaf. Ond yn syml, lledred yw pellter o'r cyhydedd. So bellach o'r cyhydedd, mae tymheredd yn disgyn. Mae agwedd yn ffactor llawer iawn fwy lleol. Ac yn hemisffer y gaeaf, yn syml, hemisffer y gogledd mae'n ddrwg gen i, mae llethrau sy'n gwynebu y de yn derbyn mwy o wres. Mae hyn yn amlwg iawn yn y gaeaf, gan yn y gaeaf fydd ongl yr haul yn ymddangos yn is. Felly, bydd mannau sy'n gwynebu'r de yn cael mwy o cynhesrwydd a golau haul. Lle fe all mannau sy'n gwynebu y gogledd cael diwrnodau cyfan, yn sicr yn ganol y gaeaf, lle nad ydyn nhw'n derbyn mewnbwn solar. Mae hyn yn gallu dylanwadu ar prisiau tai. Mae mannau sy'n gwynebu'r de yn cael eu cynhesu mwy yn y gaeaf, felly fydd y biliau cynhesu yn llai. Ffactor lleol yw hwnna. Un dylanwad mawr ar tywydd a hinsawdd y Deyrnas Unedig yw presenoldeb aur gyrff. Gellir diffinio aur gorff fel mas o aur sydd yn tarddu, yn dod o ardal penodol. Siŵr bod chi wedi meddwl weithio, pam bod ein tywydd ni mor newidiol? Wel, un o'r ffactorau pwysig mawr ydy, rhaid chi feddwl am y Deyrnas Unedig fel rhyw maes brwydyr, lle mae'r aur gyrff yma i gyd yn brwydro am ddylanwad. Mae rhai ohonyn nhw'n fwy amlwg yn y gaeaf, rhai eraill yn yr haf. Er enghraifft,
Os feddyliwn ni am air yn croesi y tir, byddwn ni'n rhoi'r nodyn cyfandirol. Os yw'r air yn tarddu o rwle oer, fyddwn ni'n rhoi y gair pegynol yna. Os di'r air yn tarddu dros y môr, fyddwn ni'n defnyddio arforol. Ac os di'n tarddu o rwle cynnes neu boeth, fyddwn ni'n defnyddio'r term trofannol. So, enghraifft yn fan hyn, y pethau pwysig i'w gofio yw, os di air yn croesi y tir, y cyfandirol, bydd yna dueddiad i'r air yna fod yn llawer iawn fwy sych. So, enghraifft, os gymerwn ni trofannol cyfandirol, mae'r air yn tarddu o gogledd Affrica. Dyna ni'n gweld hyn yn digwydd yn yr haf, a dyma sy'n dod ar air poeth, tywydd sych i ni, lle allwn ni fynd i lan y môr. Ar y llaw arall, os gewn ni air pegynol cyfandirol, mae'r air yma'n tarddu o darnau cyfandirol Asia sydd yn oeri'n sylweddol yn y gaea. Hwn fydd yn dod ar tywydd oer, gwynt dwyreiniol, term diweddar sydd wedi cael ei meithrin yw the beast from the east. Os di'r gwynt yn croesi môr y gogledd, fe all y gwynt yna o'r air hefyd yn sicr i dwyrain Prydain. Mae'r ddau airgyff arall yn croesi'r môr, felly maen nhw'n codi dŵr a maen nhw'n lyb gyda lleithder. Mae'r pegynol arforol yn oerach a mae'r trofannol arforol yn gynhesach. So mae airgyrff yn cael dylanwad mawr a fyddai'n cyfeirio at ein ychydig nes ymlaen yn y cyflwyniad. Ond dyma dylanwad allweddol ar tywydd a Hinsawdd y Deyrnas Unedig. Un elfen pwysig iawn, sicr i ni yng Nghymru, ydy presenoldeb mynyddoedd. Enghraifft, os di air yn gorau esgyn a codi dros mynydd, bydd o'n cael ei orfodi i godi, ac wrth codi bydd yn oeri ac yn cyddwyso ac yn ffurfio cymylau a glaw. Yr ochr arall i'r mynydd bydd yr air yn disgyn, cynhesu ac yn sychu, a fydd lefelau glawiad yn is. Mae'r ardal yma yn cael ei alw'n yn glaw sgodfa, rain shadow yn Saesneg. So mae tirwedd yn allweddol. Os edrychwch chi ar map o'r Deyrnas Unedig, fe welwch chi glawiad yn amrywio'n sylweddol iawn. Yn sicr yn gogledd orllewin yr Alban, da ni'n sôn am lefelau dros 2,000 hyd at 3,000. Hyd yn oed o fewn Cymru. Fe welwn ni newidiadau sylweddol sydd yn matcho y patrwm tirwedd. Dylanwad allweddol hefyd ar ein tywydd a hinsawdd ni yn y Deyrnas Unedig yw presenoldeb ceryntoedd. Ceryntoedd yw symudiad o ddŵr, ellydd fod yn oer neu'n gynnes. Yr un allweddol i ni yw llif y gulf, sydd yn tarddu o Golf Mexico. Mae'r dŵr tua 10 gradd yn gynhesach na'r dŵr o'i chwmpas. Felly, os ydych chi'n meddwl amdan hyn, mae hyn yn cadw ni yn y Deyrnas Unedig yn llawer iawn fwy cynnes na fyswn ni heb y llif yma. Mae yna ffilm The Day After Tomorrow sydd yn sôn am newid hinsawdd yn stopio llif y gulf a bod oeri'n digwydd. So petai hwn yn switcho i ffwrdd, mi fysa'n hinsawdd ni'n oeri'n sylweddol yn sicr yn y gaea. Yn ogystal, ffactor pwysig arall yw beth ni'n alw'n cyfandiroledd. Cyfandiroledd yw y gwahaniaeth rhwng tir a môr. Yn syml, fydd mannau arfordirol yn oerach yn yr haf ond yn gynhesach yn y gaeaf. Fydd mannau i ffwrdd o'r arfordir yn cynhesu yn yr haf ond yn oeri yn y gaeaf. Mae'r tir yn gallu ymateb yn gynt i cynhesu. Ydych chi weld hyn yn lleol? So mannau i ffwrdd o'r arfordir yn mynd i fod yn oerach yng Nghymru yn y gaeaf, falle'n cael mwy o eira. Mannau arfordirol, mae'r dŵr yn storio'r gwres, felly maen nhw'n gynhesach yn y gaeaf, ond ar y llaw arall mae dŵr yn ddwfn iawn, so mae'n cymryd amser hir i ddŵr cynhesu.
mi wneud tir cynhesu'n lot gynt. So mae hwn hefyd yn gallu bod yn ffactor sy'n effeithio ar patrymau tywydd a hinsawdd y Deyrnas Unedig. Mi ydyn ni yn y Deyrnas Unedig yn cael dau fath o system dywydd. Dau term pwysig, diwasgedd ac anticyclone. Wel, be yn union sydd yn digwydd? Mae diwasgedd yn ffurfio pan mae aer oer yn cwrdd â'r aer cynnes. Fel nodes i gynt, dyma yr aer trofannol arforol yn cwrdd â'r aer pegynol arforol. Be welwch chi yn y diagram yma, mae'r aer cynnes yn y canol. A beth sy'n digwydd, mae'r aer oer yn gwthio naill pen o dan yr aer cynnes ac yn ei godi o. A lle mae'r ddau aergyff yn cyfarfod, mae ganddo ni beth sy'n cael ei alw yn ffront. So ar hyd y ffront, mae'r aer yn codi. Os di aer yn codi, mae'n oeri, mae'n cyddwyso, mae cymylau y glawiad yn gallu ffurfio. A be welwch chi ar fap tywydd ydy ffront gynnes a ffront oer. Yn syml, dau cyfnod o lawiad ydyn nhw, gyda cyfnod sychach yn y canol a cawodydd yn dilyn y ffront oer. So wrth i ddiwasgedd pasio, mi fydd na patrwm i'r tywydd. So yn gyntaf fydd y ffront cynnes, fydd y gwynt yn cynyddu, fydd yr aer yn llenwi fo cymylau a fydd hi'n bwrw glaw yn reit drwm. Unwaith i'r ffront gynnes pasio, fydd y tymheredd yn cynyddu, fydd y glaw yn peidio am gyfnod, fydd y gwynt yn distewi, nes bod ni'n aros am y ffront oer i ddod, gyda band o law trwm unwaith eto. Unwaith mae'r diwasgedd wedi pasio, mae'r tywydd yn clirio i fyny, teimlo'n oerach, fydd y gwynt fwy o'r gogledd orllewin a fydd yna siawns o gawodydd. Y gwrthwyneb i diwasgedd ydy yr anticyclone, system gwasgedd uchel. A mae i raddau hwn yn haws i'w ddilyn un aergorff sydd efo hwn. So unau pegynol cyfandirol yn y gaeaf, neu fel arfer trofannol cyfandirol yn yr haf. Mae'r aer yn suddo, mae'n sefydlog iawn, ond un gwahaniaeth mawr y anticyclone ydy yr adeg o'r flwyddyn. Mae'r gaeaf yn tueddu edrych fel hyn. Gan fod yr aer yn glir, fydd y tir yn oeri a fydd rhew yn broblem. Os fydd y tir yn oeri, felly oeri'r aer i'w ben, cyddwyso'r aer i ffurfio niwl, yn enwedig mewn mannau oerach mewn dyffrynnau lle mae'r aer oer yn casglu. Ar y gwrthwyneb, mae anticyclone haf yn syml yn dywydd lan y môr i ni. Mae'r aer trofannol, cyfandirol, poeth, sych drosto ni, a mae'n dywydd braf iawn. Yn olaf, fe all bobl hefyd ymyrryd ar ein patrymau hinsawdd, a yn syml mae hyn yn cael ei alw yn ysfres drefol. Mae adeiladau yn rhyddhau gwres, maen nhw'n signo gwres i mewn. Enghraifft fe all Llundain fod yn 9 gradd yn gynhesach ar adegau yn yr haf.